meile on saatnud pilte Tanel Saunanen, kes ütleb, et ta on selline amatör hobi fotograf. Pärnu maalt Valgerannast on ta saatnud meile mõned pildid, et sellist ilusat talvehommikut kaunistada. No, ta on ikka tõsiselt selle asja käsile võtnud ja järjest muudkui klõpsutanud ja leidnud neid ilusaid kaadreid, mida siis jäädvustada. Ja peale selle, et ilusaid kaadreid saab jäädvustada, siis tali sporti saavad loomulikult ka...